Usihamba isitalini asilethe imali. Sebenza ngayo sigibela phezu kwayo. Bathi-ke i-14 February kwenzakalani? Yeah. Singazidlalele uthando, ngidlalele uthando, ngidlalele uthando. Singazidlalele uthando, ngidlalele uthando, ngidlalele uthando. Ungithesta ngisewuzondile i-Valentine, i-Valentine. Ngoba sisondele manje nawe usuyangithesta, usungifonela manje, usungifonela manje, usungifonela ngoba sewazi ukuthi i-Valentine. Mina nawe kade sahlukana, mina nawe kade sahlukana, mina nawe kade sashiyana. Umkhuba ntombi, umkhuba ntombi. Sahlukana lonyaka odlule, lonyaka odlule, lonyaka odlule, waphela konke wethu. EValentine ngabukandelweni, eValentine ngabudalelweni, eValentine ngabenzelani nje. Usengithetha ngoba nasi-14, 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 useyangithesta, usengithesta ngoba sasiyi-14, sasiyi-14, sasiyi-14. Usengithesta ngoba sasiyi-14, sasiyi-14, sasiyi-14. Ya, umntana womuntu angiphendula amakhulu, dlala umqondo ngenza uguqa, athathe uthando lwamathi yaphathi kusho isithutha, ngaphendula inhliziyo yami imethe ungena futhi uphume, awubheke sekunjani. Sekusondela i-14 ngithola ama-text ephuma kwayo, awukanti kwenze njani sokwangifonela sesingabanga. Yeah, sekunjani? Wangithuka mhla ngifonela, funa ukwazi mayelana nengane, ngitshela ukuthi angiyeke umqondo wengane encane, kodwa manje usuyangifonela wangithext, ngiyavuma kusasa i-14 usuku lakudala, kodwa mina ngizothini wena usuwangishiya. Cela kuphela kuma-text yami ngoba wena usuwangishiya. Ngoba kusasa i-14, dala i-14, dala i-14, usuwangithexta manje. Sekuphelele phi ngokuhlukana, kuphelele phi ngokuhlukana, kuphelele phi ngokushiyana. Sekuphelele phi ngokuhlukana, kuphelele phi ngokushiyana, kuphelele phi ngokuhlukana. Ngoba sasiyi-14, sasiyi-14, sasiyi-14. Ngoba sasiyi-14, sasiyi-14, sasiyi-14. Sekuphelele phi ngokushiyana, ngokushiyana.